Hey!
Oy! Time.
Mang one din. Ang sampo, diba te? Dito. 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 D
Lama yang mana balik sabi mo? Dalam redor. Makan ba yun? 135 sabi mo. Makan ako lang. Fortune Green, saka Malboro Green. Magkano pa? Saka Malboro Green. Fortune Green. Ito, money door ba? 40 seconds. Okay na. Sus mo yaman. Mayaman din yung katrabaho. 들어가